Ni to veliko manj. Možda kako manj? Dej fliki kaplje. Ni še so še Margarino, jajce, med. Poleto. Da mi prilagajamo strankam. Ja, tako. Kako je le Dobra, spoznala to. Ti puneš, da si prazna. Spodbujamo pozitivno. Eles, hvala za tudi drugo vrsto energije. V imenu ženske odbojkarske reprezentance vam želimo srečno na novom letu. Čim.